desbyd i chwarae i Gymru a roi'r crys coch nôl arno a bod yn rhan o'r garfan. Mae fe'n meddwl lot iawn i fi. Ond mae'n rhaid i fi ffocysu arno beth sy'n digwydd gyda Ipswich, chwarae'n da, chwarae'n gyson a gobeithio bod pethau yn cwmpo mewn i'w lle yn y dyfodol. Wel, fi wedi delio gyda anafiadau trwy'r ngyrfa i fod yn onest. Fi wedi cael my fair share. Fi'n gwybod sut i delio gyda nhw, sut i cadw'n positif. A ges i challenge yn y gêm yn erbyn Middlesbrough, a wedyn o'n i wedi rwygo'r meniscus, y cartilage yn y pen-glin. Ges i repair llawdriniaeth yn Rhagfyr 2017, a wedyn ges i llawdriniaeth arall yn Ebrill 2018. A wedyn yn y rehab ar ôl hynny, oedd bach o complications efo y pen-glin yn chwyddo lan. Oedd e'n galed, a yn amser anodd i fi dod trwyddo i bod yn onest. Pryd es i nôl yn pre-season tymor yma, oedd e'n actually yn teimlo fel mae ngyrfa i yn dechrau eto. Fi wedi bod allan am siwr gymryd amser. Mae'r gaffer wedi bod yn da gyda fi. Mae fe wedi rhoi'r amser, digon amser i fi cael ffitrwydd lan, cryfder a fi'n credu mae fe'n dechrau talu ffordd nawr. Os na gyfle i Gymru Gwedwch, Emyr Huws am beniad, am eiliad i Emyr Huws! Ar y cyfnod na, o'n i'n delio gyda anaf yn y pigwn. O'n i wedi dechrau'r Euro 2016 y qualifications. O'n i'n rhan o'r gemau ac o'n i'n chwarae, a wedyn ges i'r anaf, a wedyn daeth pobl arall mewn a di wneud yn dda, so o'n i wedi colli safle. So oedd hwnna'n tricky, ond o'n i wedi siarad i Chris, a o'n i wedi dweud, look, fi'n sylweddoli pam ti wedi wneud decision i gadael fi allan, ond dwi ddim moyn bod na fel spare part. Ond oedd rai fi fel, to swallow my pride tyfu bach. I fod yn onest, oedd e'n amser caled, achos o'n i'n meddwl o'n i'n llawn heddi'n spot yn y sgwad. Mae siawns da dyn nhw, mae boys talentog iawn yn y sgwad, lot o pace, a mae unrhyw beth gallu digwydd yn y gemau, yn y finals fel o'n i wedi gweld 2016. So, y talent sydd dyn ni, a pob siawns dyn ni, fi'n credu. Yn amlwg byddai'n offi cael call-up a fi'n teimlo os fi'n cael y siawns byddai'n cymryd dwy llaw. Ond dwi ddim yn gyda'r expectations i fod yn onest. Mae rhaid i fi cael tymor solid ble fi wedi chwarae gemau dda, gemau yn gyson. I ddangos i pawb bod Emyr yn bod fi'n nôl a bod yr anaf yn y past a old news, a mae hwn yn dechreuad newydd.